Mwanchu morigerera chingaki habarai ao bagendrete gwesokia na kuriga ebirogo by'oburai nigo bono omurai babasai kurwa sense mu ebunge ya Bonchari county ya Kisii na boigo neganga yo kuriga ekirogo ky'obojumba ase ebunge yo Darius Musoti omanyikaine bune mburembe nigaesokire na kuboria abanchari kwani kyango chora bare abarai abakobaikang'e na korenta amagendero baminto ba Bonchari igo nare ko basabanko batebinga komoranche mukabwate chance yemo ya tare 10 mutinyana no mwakonde Yoko restore maskani na dignity ya constituency yetu yo Bonchari. Ekiagera mota colectivo. Ababe punko rubare chiko na chinde chionsi bicha isiko. Bachichega bate kova abanchari mu bwate teiri morere myaka yonsi amina. Na kinara ko basabanga inchebune mbura. Na atena ne botambe ko bwati kitabu kya Deuteronomy chapter 28 verse 15-17. Ego tebange kero mogo chora barai ino chora banto kurwe nsemo ya ino na bamanyete michano ya ino. Nale ko basabanga banto ba minto ko muranche mu bwate sibotame atira ndamo na inwe. Ege tieke ya itierio. Asa banto bonsi bara bako boli bojumbe. Na abande bare Nairobi, na abande bare America. Onyo montonaro tirina ino matuka mange otana komisiga kero mu bwate michano ne mbura. Na bana ko sono boli mu. Yes. Na kinko basabanga bantu ba minto. Mumbuga to koboko Montigerense egerendusie constituency yo bosoku. Chi constituency ndeko chibwata bamura bako minyoka batali komogia abatindi. Bako somoli bintu kurwe serikali yenene baleta chi constituency yabo. Na ariko basabanga egetagete competition yenene. Na inu motomo motoranya ariko twara wese yo. Egerarusie bintari Nairobi arete gaiga Bonchari yenese buna chi constituency chinde chimesete. Iribo bego sere bya. Mwanchira ndeto bwatira namo togende sebali yo. Biamono tia nyasaba sese ni omwanene bwa